Haluu tamassi, Makeup by Katimut tikilluaritsi. Una Maybellineminngaanneersoq ippassaani pisiara. Tusartarakku ajunngitsorujussuusoq taavalu iluarineqarluartoq. Ulluinnarni imatut pikineq ajorpunga, concealerililaaginnarlunga mascararlungalu, singorsalaannguarlungalu taakku kisiisa atortarakkit. Taava ullumikkut sapaassuarmi misilikkusuppara una foundationi ulloq naallugu atorlugu. Takutillattaassavara ullup ingerlanerani qanoq innersoq. Maannakkut tuavioratta piffissaq aamma sisupallakkami maannakkut tallimanut ataaseq qaangilaaramiuk angajoqqaanni nerissamaarpugut ilakkalu. Taava eqqarsarpunga nassarniarlugu una filmiliuut. Taava takutillattaassavara qanoq innersoq foundationi inissisimanera qanoq ajunngitsigisumik sivisutigisumillu atasimanersoq. Foundationilerninni oqaluttuliinnassavara. Tuavioriaratta eqqarsarlunga oqaluttuliinnarniarlugu taamaasillunga aamma nassuiaalluarsinnaaniassagama. Aallaqqaassiummi iluameersumik oqalussimannginnama maannakkut aallartinnariarutta. Milaniminngaanneersoq Prime Perfection Face Primer aallaqqaasiutigissavara, taavalu T-zoninnut tarnussuullugu. Kiinnamalu sinneranut una Farsali Unicorn Essence atussavara. Una serumiuvoq, kisianni kiinnamut tanilinnginnermi primeritut atussallugu iluareqaara. Paneraangat nipoqqutalilaannguartarami taamaasilluni foundationi sivisunerulaamik alatittarlugu. Foundationimut ingerlaqqeriarutta. Ingerlaannaq uani malugivara qanoq kusanartigisoq, taavalu kiinnamut tarnussuunnerani aappalunnersakka qanoq tarrisitsigigai. Børstimillu foundationi siaruarternerani ajornanngitsuararsuuvoq akulerussuukkuminarlunilu. Qungasera taavalu siutima nalai ilannguttarpakka naturaliorpalaartinniarlugu. Una foundationi kiinnanniik taarnerulaalaannguarami, taamaammat taamaasiorpunga foundationeqartunga malinnannginneruniassammat. Maannakkut beauty blenderi atorlugu kiinnannut foundation naqittaqqilaassavara allamut ingerlaqqinnginninni. Concealerimut ingerlaqqeriarutta, una Maybellineminngaanneersuuvoq. Anti-ageugaluarpoq, kisianni peqqissimissutiginngeqaara misilikkakku. Concealerinik misilinnikuusanni iluarnerpaarpaagami aammalu akia eqqarsaatigissagaanni akikilluni misilissimanngikkussiuk siunnersuutigilluarsinnaavara. Maannakkunaasiit beauty blenderimik concealeri akulerussuutiinnarpara. Aammalu foundationimut concealeri akulerussuulluaqaaq. Foundationit ilai concealerinut ilaannut akulerussuulluarumaneq ajoramik. Unali taamaanngilaq. Aammalu kusanartumik foundationimut akulerussuulluarluni. Maybelline.com iserfigalugu misissuigama nassaaraakkalu 24 tiimit angullugit atasinnaavoq. Full coverageuvoq, oliefriuvoq, aammalu dermaloggerininngaanniit, tassa amilerisuninngaanniit allatut paasisimanngikkukku testerneqarnikuusimavoq. Fedtet hud hudtyperigukku una foundationi ilinnuartuusinnaavoq. Mattinngorluni panertarami. Oqaatigineqarneratullu 24 tiimit angullugit atasinnaalluni. Uanga hudtypiga kombineret hud, tassa imaappoq T-zoninni fedtiulikkajuttarpoq, porikkalu anginerullutik, kiinnamali sinnerani nalinginnaasuuvoq aammalu porikka mikinerullutik. Aminni panernersaqalaarpoq, kisianni una foundationi ajunngitsumik kiinnanni inissisimavoq aammalu kiinnanni panernersakka ersarissisinnagit. Foundationi pillugu nassuiaaneq unitsikkallassavara, maannakkut Jouer Cosmeticsininngaanneersoq powder bronzer atorpara, Morphe Y1 atorlugu. Aammalu foundationi setternerani RCMA taavalu Coty Airspun loose face powderit atorpakka, foundationi ulloq naallugu atanissaanut ikiorsiissutiginiarlugit. Uani pisariaqanngikkaluarpoq taamaasiornissara, kisianni misilikkusussimavara kiinara bakilaarlugu. Aammalu isikka tanilerpata Isinut qalipaatit ulussama tungaanut nakkaanissaannut pudderit tiguniassammagit. Foundationinnut nuugatik, børstilli atorlugit peertariaannaaniassammata. Makeupit sinneri filmiliunngilakka foundationimut una video tunnganerummat. Maannakkullu isima ataanut tarnunnikuusakka pudderit piiaannarpakka. Maannakkut singorsaammut ingerlaqqeriarutta. Maybellineminngaanneersoq Pink Amber taama qalipaataata atia atorpara. Aammalu bronzerilerfigisannut akulerussuulluarlugit. Jouer Cosmeticsiminngaanneersoq highlighteri atussavara Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq A23 atorlugu. Taassumalu kingorna Urban Decay All Nighter Setting Spray atussavara. Makeupikka ataatsimut setterluarniarlugit. Usi aamma highlighterilereernerit tamaasa singorsarnernut børstit tigoqqittarpakka. Singorsaat highlighterilu ataatsimut blenderluaqqinniarlugit. Qangalili takusarakku una YouTuberi nuannarisama atortagannaarigaat taavalu iluarilluinnarlugu. Full coverage taama allaqqavoq, taamaammat misilikkusussimavara naammassineralu assut kusageqaara, kusananaaqaara. Immaqa qanillisilaarutigu naammassinera. Uani qangalili bumseqarama maminnerlu ajulerluni suli nuisalaarpoq, kisianni amerlanersaat tarrisippai aappalunnersakka tamakku. Taava aamma malugisinnaavara porikka millisikkai. Assut kusananaaqaara nuannareqaaralu. Maannakkut angajoqqaanut neriartulerpugut, immaqami ingerlaqqiinnariarutta ullup ingerlanerani filmiliullattaassaanga qanoq innersoq, tassami check-innillattaarlugu. Takuliavippugut. Ilasunngaaluа. Anaanaga. Haa. Ataataga. Kaffiliorniarlunga utaqqiisoq. Aa. Fløde kartoffelius. Uus. Naa. Nalaqalareerami. Sunama sava? Suu. Sava. Tassaniinniarpit? Tassaniinniarpit, nipiga? Anisui. Nereqqammersugut, naa, qaalerpoq. Aa? Naa, qaalerpoq. Naa, 2 timer sinnerpaamik ikorpikkali naammassigakkit. Ajunngikasipput. Qiteriaritsi. Qiteriaritsi. Ajaanaaguna? Talittoq. Can I have one? Ani, nunguppoq. Naa, uussaatiata. Aqassia. Tamakkertoruna. Amma uimassavara uunga. Ano? Ha? Ai, pata. Oh! Haluukkut, kiisami angerlamut apuutiinnaqaagut. Maannakkut qulinut nutanneq aqqaneq qulinngulerpoq. Meeqqakka aatsaat ungasinngitsumik sinilerput innarfissartik qaangilaannguarlugu innaramik, angajoqqaatsinni sivisunaalaarlugu taakaneeqqaarnikuugatta. Taava qassit tiimi foundationi atava? Foundationi 6 tiimipajaaq atavoq. Takusinnaavara foundationi taarsilaannguarsimasoq, tassa imaappoq atornerani sivitsornerani oxideerilaarsimavoq kiinnannut, taavalu qalipaataa orangeaasanngorluni. Kisianni oqaatigissavara foundationini misilinnikuusanni immaqa pitsaanerpaavoq. Ajunngeqaaq foundationi. Soorunami smilelinianni katersuussimapput foundationi, kisianni nalinginnaavoq tamanna. Una concealeri atugara aamma assut pitsaaqaaq. Eye primeritullu atorakku, katersuussimanngillalluunniit isima peqittarfianut. Nalinginnaasumik eyeshadow primers atoraangakkit katersuutilaalereertarami. Taavalu Tarteminngaanneersoq concealeri atoraangakku aamma maanga katersuunnerusarlutik. Una Maybellineminngaanneersoq taamaanngilaq. Ajunnginnaaqaaralu ilimagisanniit. Imatut isima ataani katersuuttoqarpallaarsimannginnami ajunngitsumik inissisimagamik suli aammalu maani. Ajunngeqaat. Ulluinnarni pikini ajorpunga taamatut, kisiannili ullorsiortoqalernermi taavalu nikilernermi pikisinnaasarpunga taamarsuunngitsoq. Taava assuuna ajunngeqaaq, taavalu full coverageiulluni aappaluttukujuit tamaaniittut bumsi hudormillu tarrisikkamigit, kisianni una qangalili mamanngitsoq ersarinnersaagami anginersaallunilu, taanna iluamik tarrisinngilaat. Kisianni ajorinngeqaara. Uanga amiga kombineret hudiuvoq, tassa imaappoq T-zoneqarpunga tamaani fedtiulaarsinnaasartut taavalu hudormit porillu anginerullutik T-zoninni. Taava maani nalinginnaasuulluni amiga. Foundationi una amimut fedtimoortumut tulluarsagaavoq, kisianni taamaakkaluartoq ajunngeqaaq. Imatut panerneranngilara aminnut. Taavalu aminni panernersakka tamaani uaniittarami panernersakka mannalu. Imatut ersarissisinngilaat. Foundationiutimma amerlanersaat ersarissisittaramigit aminni panernersakka. Unnukkami oqarloqqajaavunga. Foundationini misilinnikuusanni tassa ajunnginnerpaagallarpoq, pitsaaqaaq assut, taamaammat atukulanissaa takorloorsinnaakutsoorpara. Akisunerit foundationit full coverage-imit allaqqagaluartut taama tarrisitsigineq ajoramigit tamakkua aappalunnersakka. Uumali tamakkua tarrisippai taamaammat ajunngeqaaq. Makeupikka piiarnialissavakka, neriuppunga una video ilinniarfigisimassagissi aammalu iluaqutigilaannguarlusiuk foundationiserusukkussi nalornillusilu, neriuppunga una video ikiorsiissutigilaarsimassagissi. Taamaasillusilu aamma sapaassuarsiornitsinni malinnaalligilaarpatsigut. Taamaattumik videomi takoqqikkusukkussi ilisimatinniarisinga. Ajunngissaasi. Bye. Hallo tamassi, makeup akatimutililluaritsi. Angajoqqaani nerigatta nuannisaqaagut assut aamma qaaliivippugut nerisagummamat. Mamarsaqaagut.